Nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, zoo sab kws kuv rov qaab siv lub sij hawm lug hais dlaim rua peb suav dlawg ntxiv hab vim tsis muaj lub caij lub nyoog. Hnub no kuj yog ib hnub kws kuv siv lub sij hawm nyob tog kuv flight nyuj hoom lossis kuv lub dlaav hlau yuav yaa teb chaws rov qaab moog rua teb chaws Amelikas lossis moog Mim Kuj teb. Ces kuv kuj siv lub sij hawm kws kuv lug nyob hov ntawm nuav tham ob peb lu lug, ob peb dlaim video rua saum no rua peb cov nam cov txiv txhua leej txhua tus. Kuv ua tsaug rua kws mej cov tshwj xeeb yog kuv cov phooj ywg kws nyob rua kuv qhov channel YouTube kws yog Hmoob United lossis Hmoob kev koom teg na. Mej kuj sau ntaub sau ntawv tuaj has lug qhuas kuv hab ua tsaug ntau. Ua le kuv has kuv moog nyeem mej cov comment mas mej sau tuaj kuv yeej nyeem txhua txhua tsaab le, tab sis ntau ntau ces kuv tsi teb mej xwb. Kuv muab saib le kws yog 100 tawm tsaab lossis tej no no ces tsuas yog muaj le kws plaub tsib tsaab has phem rua kuv xwb uas 90 tawm tsaab ces yeej yog mej has cov lug zoo txhawb kuv lub zug qhuas kuv. Kuv ua tsaug rua mej suav dlawg. Dhau le kuj ua tsaug rua cov kws puab has txav txim sab lug has phem rua kuv hab tej yam ntawd kuj kuv tsi tau suav tas phem rua kuv hab. Kuv kuj ua tsaug rua tus ntawd tas nwg tub saib kuv zaaj taag nwg txhaj pum qaab sau rua kuv. Tom qaab nwg sau rua kuv kuj ua tej yam kev tsaag xeev rua kuv tas yog le no kuv tau ua zoo dlua qhov qub hab. Tej yam kws kuv ua tau le no tub tseem tsi tau zoo txaus ces kuv tau ua dlua qhov qub hab. Ua tsaug rua mej cov kws hab sau qhuas lauj, ua tsaug cov kws mej hab sau qha kuv lauj, los yog ua tsaug rua cov kws mej hab sau thuam kuv lauj no ces tej yam le no puav leej yog kev txhawb kuv lub zug taag nrho. Ua tsaug rua mej suav dlawg. Kuv kuj tsi muaj lub sij hawm kws yuav lug moog teb mej ib tug zuj zus hab kuv ib txwm kuv kuj txav txim sab kuv tus kheej. Kuv tsi tshua teb mej cov lug kws mej sau tuaj bình luận nyob rua tom kuv qhov channel YouTube hab nyob rua tom kuv qhov Facebook page ces cov no kuv tsi tshua teb mej. Txawm le ntawd no los kuv yeej nyeem mej cov ntaub ntawv na, mej muaj dlaab tsi sau tuaj, mej kuv yeej zoo sab tog txais txhua lub sij hawm kws mej sau mej cov lug comment tuaj rua kuv. Nwg yog ib qhov kws tuaj ntxiv tswv yim rua kuv hab tuaj paab kuv es kom kuv txawj dlua qhov qub hab kom kuv txawj xyum ua tau zoo dlua qhov qub hab. Mej cov lug ntawd txhawb kuv kawg nkaus le. Hab yog ib yam kws ua le peb has tsi muaj ib tug thawj coj coj yug kev ces mej cov lug kws mej sau tuaj ntawd yog cov thawj coj kws coj kuv kev ntag es kuv ua tsaug rua mej na. Dhau le ntawd ib txha kwv tij neej tsa puab kuj sau ntaub sau ntawv los yog ib txha kuj sau tom Messenger tuaj rua kuv has tas ua le kuv naj nub ua le no, kuv naj nub taug kev le no qhov lawm rua kuv yog dlaab tsi. Es muaj qaab hau dlaab tsi kuv has yog naj nub ua tej yam le no hab naj nub taug kev rua ub rua no hab naj nub has txug Moob Nyab Laj tej yam kws Moob Nyab Laj ua ntawd muaj qaab hau dlaab tsi kuv twb tsiv tawm lawm ua caag kuv tsi nyob tuab ywm es kuv pheej moog has tej no ua rua num tsis Nyab Laj ntxub mej no na. Ces kuv cov kwv tij kuv kuj zoo sab rua lu lug nuav hab es kuj yog le mej has hab yog muab tig saib rua kev ua neej rua taam sim no ntawm yug lub xub nlas no ces kuj yog le mej has yog kuv has ntau ntau ces num tsis yuav tsis tshua nyam mej, num tsis yuav ntxub mej, num tsis yuav tsis pub mej noog kuv tej lug hab. Tab sis muab saib txug txuj kev ua neej no mas has tsis yog le kws mej xaav ko lawm hab. Peb ua neej nyob no mas yog peb yuav kom luag nyam peb tag taag luag yeej tsis nyam peb tag taag. Ho yog kom peb mus nyam luag tag taag peb yeej tsis nyam luag tag taag. Tab sis yog qhov kws peb sib yoog, peb sib yoog peb sib hlub hab peb sib txhawb mas peb txhaj nyob tau ua ke xwb. Mas cov tsooj ncauj lug kws kuv ib txwm naj nub has rua peb mas yog kuv has lug rua seem kws peb yuav tsum sib zam hab peb yuav tsum sib hlub, peb sib txhawb hab sib paab es kom peb nyob tau ua ke. Ua le kws kuv tub has rua mej, kuv kuj yog ib tug kws tshawb fawb Moob lug lawm ntev piv txwv le kws xyoo 1992 ces kuv yeej tav tub hluas lawm. Kuv lug nyob rua ntawm lub huyện Xín Mần tỉnh Hà Giang, kuv nyob rua lub xã Chư Ka. Ntawm kuv moog rua tom Suav yog 5 kilomev xwb, ntawm kuv moog rua tom Cam teb na. Ces Moob Suav hab peb ces saib nyuj ua ke, kaav kab ua ke, noj haus ua ke, dlha tsab tom no ib tsaam moog dlha tsab tom Suav ib tsaam mas peb yeej ua neej moog moog lug lug le nuav. Kuv kuj ua neej nrug Moob Suav, luj hlub nrug Moob Suav nyob ntawm lub xeev Mas Kuab, nyob lub xeev Khuib Meej, lub Yuj Naj xeev, tab sis kuv nyob rua ntawm lub huyện Mas Kuab. Mas Kuab hab kws Paaj Tawv Laag ces nyob ze ze ntawd xwb, ces peb yeej naj nub dlha tsab rua tom Mas Kuab xyeem, lub xyeem Mas Kuab moog rua lub Mooj Ntxwv, Huj Khawv no mas Moob coob tshaaj plawg li, Moob coob tshaaj plawg. Ces lub kws Moob lub tsawb kws kaav cov no mas yog nyob rua pem kws Veej Saab tsawb, Veej Saab tsawb yog Moob coob tshaaj plawg, peb naj nub moog dlha tsab peb caug rua Veej Saab tsawb. Kuv pum peb Moob Suav hab tug Suav Kas ua neej nyob tau ua ke, tog vaaj tog tsev koom zej koom zog nyob ua ke, ua laag ua luam ua ke. Muaj tej yim koj xaav tas yog Suav koj moog txug yog Moob, tej yim koj xaav tas yog Moob koj moog txug yog Suav. Kuas tsov lug rua sab Nyab Laaj teb mas peb tug Moob hab tug Nyab Laaj peb nyob tsi tau ua ke hlo li. Koj moog ntsug zog Nyab Laaj nyob ces tsi dlhau ib xyoos rua peb xyoos xwb ces koj yeej tsum ntshav kev tswv li lawm xwb. Luag yeej ntshav txhua yaam txov koj. Koj ua koj lub laab fawm no thaum ua ib nti fawm no yog 2000 luag ua lub laab fawm 1000 xwb ces koj tua moog. Ces yug cov tuab neeg puav leej moog noj tom luag taag, luag muag ib pob qhaub noom rua koj, koj muag 1000 puab muag 500 xwb. Ces luag lub koom ti lossis luag lub company xaav khoom tuaj npaum tus dlej ndlwg tsi txawj tu. Huv koj tug Moob koj moog ua ces koj thau nyaj noj tsho ua ob nub ces koj pluag. Ces thaum tias Moob muaj ib txuj kev sab phem phem, yog Moob tsi muaj nyaj ces Moob tuaj qev ntawm tug Moob moog noj, txais tug Moob moog noj. Thaum Moob muaj nyaj Moob tsi yuav ntawm Moob, Moob yuav tim Nyab Laaj hab. Ces Moob coj moog noj Moob tsi them koj hab ces ua ces peb Moob tej laag luam tuag tag. Qhov ntawm no yog qhov kws peb lub neej Moob kws nyob huv Nyab Laaj teb kuv pum txawv has tas Moob Suav ntsug Suav nyob tau, tab sis Moob Nyab Laaj ntsug Nyab Laaj nyob tsi tau. Muaj txuj kev đối xử phân biệt, chia rẽ dân tộc nyob rua huv. Mas koj yog ib tug Moob lawm xwb ces luag yeej saib tsi taug koj. Vim li ntawd kuv txhaj li naj nub ham. Dhau li ntawd kuv tuaj txug rua teb chaws Los Tsuas xyoo 1997. Kuv tub yeej tuaj kawm nyob rua teb chaws Los Tsuas 97, kuv kawm nyob rua huv Vias Cas. Kuv moog rua Taj Ntxhw tuag rua Tsoob Kub Twm, moog rua Aav Lab 52, moog rua qaum Paas Dlej Tauv pem Pob Zeb Tsuv tej no kuv moog saib tej Moob no. Moob hab Nplog nyob tau ua ke. Koj saib yim Moob hab yim Nplog ntawd ua tab laaj ua ke, koj nyob ib tog kuv nyob ib tog. Moob Nplog, Moob Nyab Laj, Moob Nplog hab tug Nplog Kas naj nub nyob ua zej ua zog puab nyob tau ua ke. Kuv ntshaw kawg nkaus li. Tsov moog txug Nyab Laaj teb, tug Moob Nyab Laaj hab tug Nyab Laaj nyob tsi tau ua ke. Kuv tuaj txug rua Thaib teb xyoo 2002. Kuv tuaj rua saab Thaib teb, kuv tuaj moog rua Noom Qhais, hab kuv nce moog rua Phab Yaus, kuv moog rua Chiang Rai, hab kuv lug rua Chiang Mai. Kuv lug pum Moob xyoo 2002 ntawd Moob Thaib hab Thaib nyob tau ua ke, khwv noj khwv haus ua tau ua ke, nyob koom zej koom zog tau ua ke. Tsov qab moog txug Nyab Laaj teb, Moob hab tug Nyab Laaj nyob tsi tau ua ke. Cov kev no yog cov kws kuv naj nub has, kuv naj nub has, mas kuv tsi tau has tas yog kuas peb tawm tsaam tug Nyab Laaj, tab sis peb ntshaw kuas muaj ib nub twg peb tug Moob moog ntsug tug Nyab Laaj nyob tau ua ke rua huv ntsoog khwv noj khwv haus. Yog mej xaav tas kuv cov lug no tsi tseeb, mej sim nqeg moog kag rua ntsa meej cag. Kuv muab has rua cov chaw kuv nyob kuv tuaj kuv paub nyob Điện Biên Phủ. Mej nqeg kag moog rua ntsa meej cag, moog rua ntsa Kaib Khoob, Kaib Npuv Nam, moog rua Nam Pus, hab nqeg kag moog rua ntsa Điện Biên. Có thể nyob rua Nam Pus, ntsa xav ntsa huyện tej no mej nyob tau, tab sis thaum mej nqeg kag moog rua ntsa tỉnh, mej ntsug tsi tau cov Nyab Laaj ntsa tỉnh nyob ua ke. Mej ua tau lub zoo vaj zoo tsev ib ntus ces mej yeej kawg nyuaj sab, mej kawg muab muag tsiv xwb. Mej ua tau lub tab laj tsi ntev mej yeej tuag mej moog, luag tsi ua li cas los mej yeej tuag mej moog li lawm xwb. Tej yam no yog tej yam kws kuv naj nub lug has. Ces yog li ntawd mej pheej nug kuv tas muaj qab hau dlaab tsi kuv naj nub lug has no mas yog mej tsi pum cov no no ces nyaj mej yuav tsi ntshaw kom muaj ib tug has li no. Tab sis koj yog ib tug tuab neeg es koj pum koj lub neej zoo li no yuav ntsug luag sib tw kev ua neej no ces thaum koj pum cov no ces koj ntshaw ntshaw muaj ib tug lug has. Thaum kuv nyob Nyab Laj teb kuv moog ua kev tshawb fawb txug peb cov Moob li kws xyoo 92 lug moog ti nkaus rua xyoo 2002, es yog 20 lub xyoo, 20 lub xyoo kuv ua kev tshawb fawb has txug Moob nyob li cas. Ces yog ntawd kuv lug moog paub Moob meej meej has tas Moob txawv teb chaws no luag ntsug maab sua nyob tau li cas. Tug Moob Nyab Laj no muaj txug 1 lab tawm tug Moob nyob huv Nyab Laj teb. Yog koj moog huv ntsoog koj yuav tsi pum has tas kev txom nyem, tab sis koj sim nce kag moog rua toj sab moog saib Moob tej zej tej zog, moog saib Moob tej ntsoog tej xav kws muaj Moob nyob, koj yuav pum Moob txuj kev txom nyem. Qhov ntawm nuav yog qhov kws kuv naj nub has. Ces yog li ntawd, lu lug no yog lu lug kws kuv teb rua mej tas vim cas kuv naj nub has muaj lawm dlaab tsi rua kuv. Qhov kuv has tej zag nws yuav tsi muaj lawm rua kuv, tab sis muaj lawm rua tug Moob kws taab tom raug luag caij tsuj, raug luag tsim txom hab ua kuas lub sab lub ntsws lwj taag es qha tsi tau rua leej twg, nws muaj lawm rua tug ntawd. Es hnub no kuv txhaj li has. Dhau li ntawd ib qho kws kuv ua tsaug rua mej suav dlawg nug tuaj has tas ua li kuv naj nub taug kev moog rua ub rua no, moog tauj xub moog has rua ub rua no, leej twg ho paab nyaj rua kuv? Es puas yog tseem fwv Nyab Laj muab ib tes nyaj rua kuv, los yog cov nam Nyab Laj hais nguaim nyob tim no, cov Nyab Laj kws Nyab Laj qaab teb ntawd puab ndlav kuv? Kuv has rua mej tas kuv lug teb mej cov lug nuav tas tsi muaj ib tug twg ndlav kuv. Paab Nyab Laj kws naj nub ntsug kuv ua ke tej thaum peb moog koom ua ke, peb liaj tiav nub ua ke los kuv yeej tsi ntsug puab, kuv yeej ua kuv tug kheej. Kuv tuaj rua lub teb chaws Amelikas kuv yeej tsi koom cov Nyab Laj ib leej tug twg, kuv yeej tsi ntsug ib lub tum cwb Nyab Laj twg lug ua hauj lwm. Tab sis thaum kws peb moog liaj tiav ntsug kub tes, Peb moog vận động quốc tế no ces peb moog ua ke, peb koom ib lub tiếng nói vem peb koom mus ib qhov hướng, kws peb đấu tranh ces peb moog ua ke xwb. Ces yog li ntawd tej nyaj kws yus khwv yus moog no tsis muaj ib leej twg twg yuav civ ib dlaim rua kuv. Kuv tus kheej yog kuv nrhav tau npaum caag, kuv siv npaum ntawd. Kuv lub sij hawm kuv muaj npaum caag ces kuv mus ua npaum ntawd xwb. Qha rua cov nam cov txiv txhua leej txhua tus paub. Lawv lug kws has rov qab teb rua mej has tas qhov muaj lawm rua kuv yog dlaab tsi no ces kuv pum has tas qhov muaj lawm rua kuv yog li no. Peb Moob Nyab Laj mas peb tseem nyob pem roob mas mej yeej tseem yug yug dlev na yom. Kuv muab pav kuv tus kheej rua mej, qhov muaj lawm rua kuv no ces zoo li no. Peb cov ntseeg Vaajtswv mas peb muaj ib lu lug kws Tswv Yexus has tas txawm peb tsi tau noj cov mov saum rooj los kuas peb tau noj cov mov hu lub qaab rooj. Qhov ntawd yog qhov muaj lawm rua kuv, vim kuv tsi xaav kuas mej tau kev qhuas tsi tau kev txhawb dlaab tsi los kuas mej tsi tau cov mov saum rooj noj los kuas cov mov kws poob rua huv qaab rooj na, mej zoo li tus dlev kws mej tau khaws cov mov hov. Ho kuv tus kheej los kuv zoo li ntawd, mej nyob qaum teb qaab teb mej peb Moob lub neej tseem yug dlev, kuv zoo li tus dlev zuv tsev rua mej xwb. Qhov tag tag mas ua li kuv has yog Moob Nyab Laj mej yuav xaiv ib tug lug moog has Moob Nyab Laj cov teeb meem hab taug kev puv lub nam nplaj teb no mas mej yuav tau sau nyaj them mej tus tuab neeg, xa mej tus tuab neeg hov ntawd coj mej tej xuv xwm moog has mas txhaj li yog qhov kws mej khaiv. Ho kuv tus kheej no mas kuv ua kuv tus kheej, vim kuv zoo li tus dlev zuv tsev rua mej mas mej cov kws nyob Nyab Laj teb mej paub, yog peb muaj ib tug dlev zuv tsev mas thaum twg tub saab tuaj mas tus dlev ntawd yeej xub xub tsej os. Mas txawm yog koj pw tsaug zug lawm los thaum koj hnov dlev tum heev heev ces koj yeej paub tas yuav tsum muaj tuab neeg tuaj tiv tauv vaaj tog tsev lossis muaj tsaj qus lossis muaj tsaj txhu lug ze yus lub vaaj lub tsev lawm mas tus dlev txhaj tsej heev npaum ntawd. Mas thaum twg tus dlev tsej heev heev ces koj tawm teeb tawm mus xauj mus tsom ces yeej muaj tuab neeg tuaj, yog tsis muaj tuab neeg tuaj ces yeej muaj tsaj lug tiv tauv vaaj tog tsev mas koj tus dlev txhaj tum heev npaum ntawd. Mas kuv zoo li tus dlev kws zuv tsev rua mej. Theej thib mej yuav yug kuv, mej yuav nrhav kuv, mej yuav muab tej mov pub rua kuv noj, tab sis mej tsis pub los kuv txaus sab ua dlev zuv tsev rua mej. Qhov kws kuv naj nub tsej li no mas kuv zoo li tus dlev, yog thaum twg kuv tsej tsej no mas mej saib os, nws yeej yuav muaj ib co teeb meem tshwm sim rua mej. Vim kuv paub meej meej has tas luag txuj kev coj hab luag txuj kev xaav li cas rua mej. Vim kuv yog ib tug kws tshawb fawb txug Moob lub neej tau 20 lub xyoo ua ntej kuv tuaj rua lub teb chaws thib peb. Ces yog li ntawd kuv paub meej meej has tas tus koom saam no los yog txuj kev kws luag nrhav kev txov mej, kuv tsis has tus Nyab Laj na, kuv has tus koom saam os. Tus koom saam txuj kev txov mej luag moog tub npaum li cas, luag xaav li cas rua mej. Mas cov txuj kev cai koom saam no nws coj ib co tuab neeg moog ua koom saam, mas luag saib mej li cas, luag đối xử mej li cas, ces luag yeej tsis qha mej. Ces yog ntawd mas kuv nub no has cov nam cov txiv tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus paub tas qhov lawm rua kuv ces kuv txaus sab ua ib tug dlev kws zuv tsev rua mej. Es txawm muaj yeeb ncuab tuaj, muaj tsaj qus tsaj nyeg tuaj, muaj tub saab tub nyag tuaj los kuv tsej na, kuv tsej es kuas mej ceev faj, nws zoo li ntawd xwb. Es kuv kuj tsis paub tas kuv tsej tsej thaum twg kuv tshaib plab yog mej tsis pub mov kuv noj ces kuv muag dlev qus ces kuv tsis tsej hab. Es qhov no qha rua mej, mej xob xaav tas kuv yuav nyob no es kuv yuav tsej tag moog li na, kuv tsuas tsej taag kuv lub caij lub nyoog, tsej lub sij hawm kws kuv lub zug ntaug xwb. Yog thaum kuv tsej tsej txaus ces kuv tshaib plab ces yog mej tsis pub kuv noj los sis kuv yuav tau mus nrhav noj nrhav ces kuv zoo tus dlev kws kuv yuav ncaaj qhov twg tau noj ces kuv lawm hab ces thaum ntawd tej zaum kuv yuav tsis tshua tsej rua mej lawm hab. Tej no yog tej txaj ntsig kws kuv pum tas kuv nyob lub caij kws kuv zoo li tus dlev zuv tsev rua mej no na, ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa. Thaum twg yog kuv ua li kuv has, txhua yaam kuv has na kuv tsis tau taab pov rua mej tas 100% yaam yog qhov tseeb os. Nws có thể muaj tej yaam kuv has tau yuam kev, muaj tej yaam tsis yog. Muaj tej yaam yog kuv lam txim rua tseem fwv Nyab Laj hab, tab sis mas feem ntau cov kws kuv has ces yeej yuav tsum tshwm sim na, yeej yuav tsum tshwm sim. Qhov kws kuv tsej rua cov Moob kws poob ntaub ntawv rua qaab teb na, nws yog ib yaam kws yog mej yog cov thawj coj xib hwb kws nyob qaab teb, mej cov pawg ntseeg kws tsis muaj hum teej hum khaum na, yog koj ua tuab zoo xaav mas koj tu sab rua koj tus kheej na. Mas koj yog puab tus thawj coj hab koj yog puab tus xib hwb mas, yog koj ua tuab zoo xaav koj txuj kev ua thawj coj hab xaav txug koj haiv neeg mas koj lug kua muag, koj pw tsis tsaug zug na. Ib tug tuab neeg es poob kub teeg rua yus lub teb chaws na, poob ntaub ntawv tsis muaj na, mas ua neej nyob tau 20 30 xyoo tsis muaj ntaub ntawv na cov kwv tij. No yog ib lub kua muag kws quaj tsis lug li Moob has na, quaj tsis lug kua muag na, ok. Luag tsim yus haiv neeg na, tug miv nyuas yug lug tawm huv nam lub plaab lug, muaj nam muaj txiv yug, luag sau npe rua has tas kua ngoài giá thú. Yog ib tug miv nyuas tsaub na, yug tom vaaj tsaj xwb na, ok. Ces peb Moob puag koob puag npe rua peb cov miv nyuas, puag koob puag npe rua qhov kws puab tig lub npe rua peb dlaim giấy khai sinh has tas kua ngoài giá thú. Tej yaam no yog tej yaam kws yog mej yog thawj coj hab mej yog neeg, mej yuav thawj coj rau mej cov neeg, mej cov thawj coj rau mej cov pawg ntseeg li no ces yog koj xaav txug cov no koj poob kua muag na. Tab sis mas vim peb cov thawj coj li kuv tub has taag rov qaab has thab, mej raug koom saam yuav tau na, koom saam muab mej lub qhov ncauj ntsaws na, muab qhob noom rau mej npuav na. Ok, ces mej ca le tuaj koom saam tod ces mej ca le qi muag rau mej cov tuab neeg, mej ca ntsaws pob ntseg rau mej cov tuab neeg, has ntau ces mej txawm hem tas xob has has ntsis, luag nov ces luag txawm ua phem rau peb hab na. Ua neej nyob es nub no luag muab yug ntoob ntawd txav poob taag tau 20-30 lub xyoo es tug miv nyuas kws yug huv plaab luag tub rov qaab muaj xeeb leej xeeb ntxwv taag es nyob lub npe kua nguaim zav thuv no koj xaav ntag puas tu sab? Tu sab le cov kwv tij lawm. Qhov no yog qhov kws kuv naj nub tsej rau mej. Le kws peb txuj kev ntseeg Vaajtswv na, tug Nyab Laj ntseeg qaab teb ti rua qaum teb tau pua tawm lub xyoo na, luag muaj tuam tsev khov khwb kho nyob huv lub teb chaws na, luag muaj thawj coj luag muaj toom huim txaus txaus na. Ua cas nub no peb cov Moob ntseeg luag muab peb puav nkaus, npaum nkaus tus tsaj muab puav rua tim kaum tsev, tshu pas nplawm es kuas dlhav ua nkuaj tsi quas ntseeg rua ub rua no na. Cov no yog cov kev mob sab kws kuv nyob tsi taug, kuv txhaj le tawm lug tsej rua peb. Es has rua cov kwv tij Moob nyob huv Nyab Laj teb tas kuv yog mej tus dlev kws zuv tsev xwb os. Es tsi paub has tas kuv yuav zuv mej lub tsev ntev npaum cas, tab sis muaj ib nub mej xaav kom kuv zuv los kuv yeej yuav tsi zuv os. Es qha rua mej paub le ntawd, kuv tsuas ua lub caij lub nyoog le kws kuv ua tau xwb. Qhov kuv ua vim kuv siv lub sij hawm lug ntsug Moob nyob, kuv siv lub sij hawm lug moog tshawb fawb txug Moob. Xyoo 1992 kuv pib nyob rua Suav teb, moog txug nco 95 kuv lug rua Điện Biên Phủ, 97 kuv tuaj pib rua huv teb chaws Los Tsuas, kuv tuaj ntsug Moob Los Tsuas nyob, moog txug rua 2002 kuv mam rov qaab moog tsev. Es kuv paub Moob Los Tsuas, kuv paub Moob Thaib, hab kuv paub Moob Nyab Laj Moob Suav na lub neej nyob le caag rua le caag. Ces yog le ntawd ua le kuv has, moog txug peb cam teb Suav na, tug Nyab Laj hab tug Suav nteg peb xum dlha moog rua tom Suav, cas Suav nteg peb, Suav txawm pub mov rua peb noj, Suav muab peb nug taag Suav xa peb rov qaab lug tsev na. Yog koj ca tug Biên Phung Nyab Laj nteg tau mas puab muab koj ncaws, koj ua quav zis txawm txuav taug tsi puab txawm muab koj coj moog kaw, muab coj moog faj heej ceev, muab koj nplua nyaj na. Cov no yog cov kws peb tau ntsib na. Muab piv txwv tias tus mej cov nyob ti cam teb Los Tsuas teb na, yog txug tim cam teb es Biên Phung nteg mej xum dlha moog tom Nplog teb mej tsi xum ca Nyab Laj nteg mej na. Nyab Laj nteg tau mej muab mej coj lug ncaws, muab mej coj lug kaw, muab mej nplua, muab mej faj heej ceev ua kom mej pluag taag. Tab sis mej moog rua tom Los Tsuas teb na, nom tswv Los Tsuas nteg tau puab txawm coj mej moog noj mov na, ib ob nub puab muab mej xa rov qaab moog xwb na. Ces yog cov teb chaws le nuav le kuv has rua mej vim caag kuv tsej na, kuv yog ib tug kws paub zoo tshaj plawg cov teeb meem no lug txug rua naj nub nim nuav na. Yog le ntawd cov kwv tij, nub no kuv lug thaam ob peb lo lug rua thaum kuv yuav sawv kev rov qaab moog Amelikas teb. Es mej naj nub nug kuv txug tas muaj lawm dlaab tsi rua kuv, muaj qab hau dlaab tsi kuv ua le na, leej twg nrhav kuv na, tsi muaj twg nrhav kuv. Tab sis qhov kuv ua yog vim kuv yog Moob, kuv yug lug rua tam no, hab kuv haj yog ib tug kws nyam Moob, hab kuv tshawb fawb txug Moob es kuv nyob tsi taug, hab tej teeb meem hab tshwm sim ncaaj rua tam kws kuv lub qhov muag pum, ces ntawd ces kuv tau has xwb. Kuv tsi yog thawj coj, mej coob tug yeej xej hu kuv ua xib hwb kuas kuv yeej tsi yog xib hwb os. Tab sis vim kuv cov phooj cov ywg ntsug kuv ib phaum ua xib hwb taag ces mej ca le xaav tas kuv yog no ces mej ca le muab kuv tsaws rua lub meej mom ntawd kuas kuv yeej ib txwm has rua mej tas kuv tsi yog xib hwb. Kuv yog mej ib leeg tij lossis ib leeg kwv lossis yog mej ib tug txiv ntxawm xwb. Es kuv yeej ib txwm tsi tau kawm txug ua xib hwb, kuv tsi tau npaj kuv lub neej ua xib hwb. Kuv kuj tsi yog thawj coj, thawj coj yuav tsum coj ib paab tuab neeg. Thawj coj yuav tsum yog ib paab tuab neeg xaiv koj lug ua tus coj puab mas koj txhaj yog thawj coj. Tab sis qhov kuv ua no vim kuv mob sab, vim kuv paub kuv haiv neeg. Ua le kuv has kuv yog Moob na, yog koj quaj koj poob rua tom qaab kev koj tsaug mob tsaug nkeeg koj quaj koj hu ntuj hab hu nam hu txiv ne, ces kuv Moob ces kuv to taub koj lug lug hov ces kuv hlub mej xwb na. Ho yog tus Nyab Laj lossis tus Suav tus phub thawj Los Tsuas qaug rua tod puab quaj, xyov yog puab hu twg kuv noog tsi tsaug puab lub suab ces kuv kuj tsi has xwb. Ces nub no qhov kws kuv naj nub lug has vim kuv yog Moob, es kuv hnov mej lub suab quaj, kuv hnov mej lub suab es kuv to taub mej cov lug hov, es kuv txhaj le lug has. Hab dhau le ntawd kuv kuj yog Moob lug rua tam no es kuv lug tshawb fawb txug Moob, es kuv pum peb haiv Moob Nyab Laj no, peb pawg Moob Nyab Laj no, peb noj qaab nyob tsi zoo na. Peb noj qaab nyob tsi zoo, peb tsaug luag caij tsuj tsim txom na. Ces yog ntawd peb tsi muaj neej ntsug luag ua, peb ntsug luag sib tw tsi tau na. Thaum twg peb tig hlub peb haiv neeg ces peb tsaug luag caij tsuj peb. Yog peb tig moog hlub luag haiv neeg ces luag mam le hlub peb, luag mam le saib taug peb. Tab sis nub twg peb ib tug thawj coj twg ntse peb rov qaab hlub peb haiv neeg ces txhum luag kag. Tus tuab neeg twg noj tau has tau tig tiv thaiv nws haiv neeg ces txhum luag kag. Es qhov hov ntawm no peb yuav ua caag nyob tau? Qhov kuv sawv lug has, hab kuv lug ua ib tug dlev zuv tsev rua mej tsej taag nub taag mo no, yog vim yug hlub tsi tau yug haiv neeg na. Yug hlub yug haiv neeg ces txhum luag na. Ces yog ntawd mas kuv txhaj lug has. Naj nub nim no luag siv peb haiv neeg moog ua ib cov dlev caum nqaj rua luag, Luag pub ib nyuag pluag mov rau noj kuas tau tshais tau su tau mov xwb, ua dlev caum nqaj luag tuag nthi. Qhov hov ntawd peb taab tom tsaug luag coj lug siv peb. Es kuv xav hais lug lug rau mej cov kws ua num ua tswv na, yog tsi muaj kuv tug vam meej no tsej heev npaum no mas mej tsi tau ncig num tswv hab os, kuv has mej os. Num tswv Nyab Laaj tsi yuav mej na. Qhov kws ib txha num tswv nyob peb xav peb hwm peb teem puab yuav mej yog muaj kuv xwb. Yog muaj kuv tsej heev npaum no mas num tswv txhaj muab mej ncig qeb ncig dlua, txhaj le txais mej moog ua kom mej to taub kuv cov lug, mej txhaj rov qaab tswj tau cov tuab neeg tim ko xwb. Huam tsi le ces peb cov num tswv Moob taag zuj zug na. Mej pum cov tsuv tsog dlhau lug peb Moob tiv peb muaj ntau tug eej hooj, peb txhaj tau ua num ua tswv. Nim no yuav tsi tau zuj zug lawm na, yuav tsi tau zuj zug lawm. Tab sis mas ho muaj moo es Moob Nyab Laaj ho lug ntseeg Vaajtswv coob coob, ces num tswv rov qaab siv mej lug ua dlev dlha taw mej txhaj tau puab cov ntim mov ko noj. Mas nim no txuj kev ntseeg ywj pheej zuj zug lawm, ces kuv lug qw ces num tswv ho siv mej ib tom rov qaab lug noog kuv cov lug coj mus txhais rau num tswv ces mej txhaj tau ntim mov ko noj. Tsi ntev tom ntej no, yog txuj kev ntseeg huv ko ywj pheej hab yog kuv tsi qw lawm ces mej cov Moob Nyab Laaj tim ko ces xob has txug ua num ua tswv na. Mej txawm ntse npaum caag luag tsi siv mej os, kuv has rau mej paub os. Luag tug Nyab Laaj luag coob le coob, luag ntse le ntse os. Nim no luag điều khiển ntsoog ntsoog tuaj ua lawm xwb, luag tăng cường ntsoog ntsoog tuaj ua rau mej xwb. Tsi ntev tom ntej no mej yuav txawm xaav ua npaum caag los mej tsi tau na. Qha rau mej paub le ntawd. Mas hnub no kuv yog ib tug dlev zuv tsev rau mej, tsi hais cov ntseeg Vaajtswv hab cov tsi ntseeg, tsi hais cov pej xeem hab cov ua num ua tswv, puav leej kuv yog mej tug dlev zuv tsev xwb. Qhov kuv tsej tsej no yog tsej kom mej tau mov noj xwb na cov kwv tij. Yog le ntawd hnub no kuv lug ntsib mej le no xwb. Ua ntej kws cov lug nuav kuv has txug rau cov kws mej naj nub nug kuv tas muaj qaab hau dlaab tsi kuv ua. Kuv ua le no yog kuv taab tom ua kom Moob Nyab Laaj tsaug kev tsim txom no na. Kuv nug mej has tas yav taag lug kuv tsi ua cas mej ho tsaug hab na. Yav taag lug peb tsi ua, kuv tub tsi muaj kuv lug ua no cas peb ho tsaug hab na, ok. Es peb tej ntaub ntawv poob tau 20-30 lub xyoo no puas yog kuv ua poob hab mas? Peb yeej poob peb tej ntaub ntawv lug lawm, lug lawm ntev lawm, es hnub no kuv mam sawv has. Nag mas muaj ib tug kwv tij nyob rau sab qaab teb, nwg tau hu tuaj ntsug kuv thaam, nwg kaw kuv cov lug, nwg tau 20 xyaa, nwg nyob tau 10 xyaa lub xyoo tsi muaj ntaub ntawv. Nwg nqa hlo kuv cov lug hab nwg ntsug kuv thaam, nwg nqa hlo moog rau ntsaag tsum tig xav hab ntsaag koo xav, nwg has tas kuv ntsug Vam Meej thaam. Es yog mej tsi ua ntaub ntawv rau kuv xyoo no taag ces xyoo 2024 no ces kuv yuav tsiv tawm teb chaws os. Kuv nyob lub teb chaws no kuv yog ib tug vô quốc gia nyob rau lub teb chaws no, kuv tsi muaj kub teem nyob lub teb chaws no. Tej laj aa teb chaws ua tsi tau kuv npe, kuv lub tsheb kuv yuav tsi tau, tài khoản kuv qheb tsi tau. Mas kuv txuj kev kws kuv ua neej no tsi muaj kev nyob nyig, yog mej tsi ua xyoo no ces kuv tsiv na. Kuv saib Vam Meej puab nyob nyuag moog txawv teb chaws tau plaub tsib xyoos na, puab yaa puv lub nam nplaj teb no na, puab yog kub teem miv na, puab tsaav tsheb quaj qeeg na, puab ua laag ua luam ntsov tsis puab muaj ntaub muaj ntawv na. Es kuv tug no kuv yog kub teem Viaj Nam, kuv nam kuv txiv kuv pug kuv yawm tuag taag rau lub teb chaws Nyab Laaj na. Es kuv tsiv qaum teb lug rau qaab teb tau 10 xyaa lub xyoo no kuv tsi muaj hum teeg hum khaum, es kuv nyob muaj qab hau dlaab tsi, muaj lawm dlaab tsi rau kuv. Es kuv nqa cov lug no tuaj rau mej mas kuv nqa tuaj tso rau mej noog tas kuv tau ntsug Vam Meej thaam lawm os. Yog mej tsi ua rau kuv ces xyoo no taag kuv tsiv le na, kuv tsi nyob lub teb chaws no le lawm. Es num tswv has rau puab tas xob maj xob maj peb mam ua rau koj no ces nyob tau ob lub hlis tom qaab ces puab hu yawg moog ua them kaab kawg ces huam no yawg muaj hum teeg hum khaum taag ne. Yog mej txawj dua ces yeej tau mas cov kwv tij. Qhov no kuv tsi yog qha qhov phem rau mej, kuv qha qhov tseeb rau mej. Tus kwv tij Moob no nwg yeej tsi paub kuv na, tab sis thaum kws nwg hnov kuv has, nwg txhaj le nyuaj sab heev, nwg txhaj le hu tuaj ntsug kuv thaam. Kuv twb tsi paub tas nwg kaw kuv cov lug hab, nwg kaw kuv cov lug nwg coj tso rau num tswv noog. Kuv cov lug kuv has yog ne, rau qhov peb yog kub teem Viaj Nam ne, peb nam peb txiv peb pug peb yawm tuag taag rau huv dlaim aav Nyab Laaj ne. Es hnub no peb ntseeg Vaajtswv mej tsim txom rau peb, peb tsiv teb tsaws chaw ces mej ca le tsi muaj kub teem rau peb ne, mej ca le ua rau peb poob ntaub ntawv taag, peb vô quốc gia chính quyền hwm nkaus peb ne. Es qhov no yog qhov kev mob sab na cov kwv tij. Ces mas hnub no kuv lug has peb lub lug no rau mej, es ua kev xaav rau mej hab kom mej to taub tas qhov kuv naj nub qw muaj dlaab tsi, hab kuv lug ua tsaug rau mej cov kws naj nub naj mo sau ntawv tuaj txhawb kuv, hab kuv ua tsaug rau cov kws naj nub naj mo sau ntawv tuaj ntuag kuv es kom kuv hab txawj hloov hab. Es ib puas tsav yaam kws peb ua no ces nwg yeej muaj qhov zoo, ua tsaug rau mej suav dlawg na. Es hnub no kuv kws yog Vam Meej kuv lug ntsib mej li no xwb, muaj dlaab tsi peb mam sib ntsib dlua rau yav tom ntej. Noj qab nyob zoo rau mej txhua leej txhua tug.